Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no kuv yog Txawj Npis Hawj, zoo siab tuaj ntsib nej. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws kuj ntsib kev noj qab nyob zoo thiab. Hmo no kuv kuj xav rov qab coj peb sib cog kawm txog txoj kev sib hlub hais tias yuav ua li cas peb thiaj li muaj txoj kev hlub kom nyob ruaj khov hauv peb lub neej, es peb thiaj li nyob lub neej kaj siab nrig. Vim hais tias yog peb tsis txawj sib hlub, ces txawm peb muaj nyiaj muaj txiaj nrog luag txawj luag ntse los ntshe peb yuav nyob tsaus ntuj nti. Yog li lub as thiv dhau los kuv kuj coj peb saib qee yam los mus tiv thaiv peb txoj kev sib hlub lossis qee yam, lus Mis Kas hais tias qee yam threats uas yuav los rhuav peb txoj kev hlub kom peb koom tsis tau ib lub siab ib lub ntsws. Ces kuv twb coj peb saib ntau yam heev li lawm, tab sis mas yeej tseem tshuav ntau yam ntxiv li thiab. Ces yog li peb thiaj li yuav siv ob peb lub as thiv lossis tej zaum ob peb lub hlis tom ntej no los kawm txog txoj kev sib hlub no, es peb yuav saib hauv paus ti ntsis kom meej, es peb thiaj li paub kho peb lub neej kom muaj txoj kev hlub nyob rau hauv yus lub neej txij nkawm. Mas ib yam ntxiv uas txog los mus rhuav peb lub neej txij nkawm mas yog peb qhov different expectations txog txoj kev ua txij ua nkawm. Vim hais tias ib leeg no nws to taub lawm ib yam thiab nws ntshaw nws ib yam no ces ntau zaug yus qhov expectation lossis yus txoj kev ntshaw kom yus tus txij nkawm na, nws yuav ua nws lub neej zoo li cas thiaj li haum yus siab no ces ntau zaug yus qhov expectation txawv li yus tus txij nkawm txoj kev uas nws coj na. Xws li no, tej zaum yus yog ib tug txiv mas yus expect lossis yus xav hais tias yus yuav tau ib tug poj niam los mas tus poj niam ntawd nws yuav tsum coj li yus txoj kev to taub no los mas yog. Xws li hais tias tej zaum yus txoj kev ntshaw mas kom ib tug niam tsev no nws yuav tsum los npaj zaub npaj mov txhij rau yus noj, nws yuav tsum los ntxhua yus tej khaub ncaws, liv yus tej ris tsho zoo zoo. Mas yog li thaum koj yuav tau nws los ces yog nws tsis ua li ntawd no ces rhuav koj qhov expectation na, nws tsis ua li koj txoj kev xav ntawd, nws tsis ua li koj txoj kev coj ntawd no ces thaum ntawd pib tshwm teeb meem tuaj rau qhov hais tias koj to taub hais tias tus niam tsev mas nws yuav tsum ua li ntawd, tab sis ua cas thaum koj yuav tau nws los txog nws ho tsis coj tus cooj pwm zoo li ntawd. No ces nws coj ib tug cooj pwm uas totally different li koj txoj kev xav, koj txoj kev to taub no ces feem ntau thaum ntawd ces koj pib either cem nws, yws nws, ntuas nws, no ces thaum ntawd haj nws ho yuav tawm tsam koj thiab rau qhov hais tias koj cem nws, koj yws nws, koj ntuas nws lawm no na. No ces yog li peb qhov expectation txog different role no ces ntau zaug ua rau peb cov txij nkawm muaj teeb meem heev li. Ib txhia nws kuj to taub hais tias yuav tau ib tug txiv mas tus txiv nws yuav tsum hais lo lus hlub yus, nws yuav tsum los nrog yus nyob vaj nyob tsev, pab yus tu vaj tu tsev, pab yus tu khib nyiab, pab yus saib tej me tub me nyuam. Tab sis ua cas koj yuav tau ib tug txiv los tus txiv ntawd mas mus lawm tag zog, mus saib kwv tij neej tsa, tsis los vaj los tsev, mus ua si, mus ntaus npas ncaws npas, nws mus hauj lwm los txog ntua xwb los hloov kiag khaub ncaws xwb nws twb siv mus ntaus npas lawm, lossis tej zaum los txog ntua xwb nws siv muaj mus ub mus no lawm no, muaj mus sab laj lauj, mus koom koom haum lauj, lwm yam li lawm no ces koj yog ib tug niam tsev koj to taub hais tias yus tus txiv no yuav tsum pab yus, tab sis ua cas thaum koj yuav tau nws los nws qhov role uas nws play no totally different lossis txawv li qhov koj xav, qhov koj to taub no ces thaum no ua rau koj tu siab, koj txoj kev hlub rau nws cia li txias, koj ntshaw tab sis mas tsis tau tus txiv li koj xav ntawd. No ces ntau zaug peb tau ib tug txiv tsis zoo li peb xav, peb tau ib tug poj niam tsis zoo li peb xav. Nws coj tus cooj pwm txawv hlo, nws qhov role nws play ntawd tsis zoo li qhov uas peb to taub hauv peb lub hlwb na, uas yog thaum peb tseem ua hluas nkauj hluas nraug peb tseem ntshaw ib tug txiv zoo li ntawd, ntshaw ib tug poj niam zoo li ntawd, tab sis yuav tau los na has, ua cas tsis zoo li ntawd, tsis coj li ntawd no ces ntau zaug cov no tshwm teeb meem ua rau neb lub neej txij nkawm puas, ua rau neb sib chim sib tu siab sib ntxub, cia li txias siab ib leeg txias siab rau ib leeg ces tsis ntev nyias mus nrhiav nyias ib tug tshiab li lawm. No ces yus qhov expectation txog yus tus txij nkawm ntau zaug txawv li nws yuav ua tau ntawd no na. No ces tej yam no yog yam yuav rhuav peb lub neej txij nkawm thiab. Ib qho ntxiv yog expression of love, yus qhov expectation txog nws qhov expression of love na yog tej zaum koj yog ib tug niam tsev koj yuav ib tug txiv mas Koj xav kom koj tus txiv nws yuav hlub tau koj mas nws yuav tsum niaj hnub lossis nws yuav tsum los mus nrog koj sib txuas lus, nrog koj sib tham, hais lus mos muag rau koj, nplig koj lub siab, hais lus txhawb koj li thaum neb tseem ua hluas nkauj hluas nraug. Tab sis thaum yuav tau los ua cas nws tsis hais tej lus mos muag ntawd, nws tsis hais lo lus txhawb koj, thaum nws hais tuaj mas nws hais lo lus nchav, nws hais lo lus cem xwb no ces koj totally tau taub yuam kev li lawm, rau qhov nws qhov expression of love ntawd tsis zoo li qhov koj xav no na. Qhov uas koj ntshaw tus hlub koj ua cas thaum tau los nws tsis hlub li koj xav no ces qhov no yog qhov uas ob xyoos dhau los kuv qhia peb txog love language na. Qhov different expression of love no nyias tau taub nyias ib yam no ces nyias ua nyias ib yam lawm. No ces yog li thaum koj yuav tau nws los nws tsis txawj hlub koj li koj siab xav, nws tsis txawj hlub koj li koj txoj kev ntshaw, ces qhov no ua rau txoj kev hlub txias thiab. Different way of expressing love na, rau qhov nyias ntshaw nyias ib yam, nyias tau taub nyias ib yam. No ces yog hais tias koj tus txij nkawm ntawd nws tsis txawj express nws txoj kev hlub rau koj li koj to taub no ces tsis nkag koj siab, ces tsis touch koj lub siab, tsis touch koj lub neej, ces zoo li txoj kev hlub ntawd ntws los tsis txog koj li no. Koj ntshaw ntshaw ib yam li tus neeg nqhis nqhis dej na yom. Koj nqhis nqhis dej tab sis mas cas nws pheej muab yam dej tsis haum koj siab li na. Lossis koj ntshaw ntshaw ib yam zaub mov noj uas ua cas nws muab tsis tau yam zaub mov haum koj siab li na. Xws li no ib yam li koj mas ntshaw ntshaw noj fawm koj lub siab mas qhuav qhawv mas ntshaw fawm noj xwb tab sis mas koj tus txij nkawm ntawd ua cas muab hamburger rau koj noj xwb los, muab french fry koj noj xwb los, yam no mas tsis haum koj lub siab li no ces neb nyob ntev mus ntev mus no ces txoj kev hlub tsuag, txoj kev hlub txias lawm thiab, rau qhov hais tias nws hlub tsis tau koj li koj txoj kev ntshaw, ces zoo li nws pub tsis tau yam zaub mov rau koj noj kom tsau plab es kom zoo siab kaj siab ho koj mas tshaib tshaib nqhis nqhis li tab sis mas pheej tsis tau li. Pom luag tej li mas cas yus ntshaw ua luaj li tab sis cas yus tus es tsis txawj hlub yus li no na. Ces ua rau koj ntshaw ces ntau zaug peb cov txij nkawm thiaj li sib dhuav sib ntxub, nyias thiaj mus nrhiav nyias tus tshiab lawm thiab no. Vim hais tias yus txoj kev ntshaw kom nws hlub yus txawv li thaum nws actually hlub yus lawm no na. No ces qhov uas ib leeg to taub lawm ib yam no xam maj ua rau peb lub neej txij nkawm puas li thiab. Ces yog li peb yuav tsum tau ceev faj. Qhov ntxiv mus nws lawv hu hais tias sexual performance. Qhov no mas yog ib qho uas peb Hmoob tsis tshua tham txog thiab tsis tshua zoo sib tham li no ces kuv yuav hais me ntsis txog xwb rau qhov yeej tsis tshua zoo hais li. Peb cov lus Hmoob tsis muaj cov lus zoo los hais txog qhov issue no na. No ces yog li, yog kuv hais lus Meskas ntau zog no los nej cov paub lus Meskas ces nej to taub, ho yog nej cov tsis paub lus Meskas no ces thov txim, kuv mam li explain li kuv muaj peev xwm tau. Sexual performance no mas txhais tau hais tias kev txij nkawm pw ua ke na yog. Ces yog hais tias koj qhov performance ntawd tsis zoo li tus tod siab xav no ces feem ntau ib txhia niam txiv kuj cia li, nws txoj kev hlub cia li tsuag cia li txias li lawm thiab. Xws li hais tias yog koj yuav tau ib tug txiv los tus txiv ntawd pheej tsis nrog koj pw ua ke li na yog, a thiv dhau a thiv los nws pheej tsis nrog koj pw ua ke li no ces yus uas yog ib tug niam tsev yus kuj ntshaw qhov uas yus tus txiv nrog yus pw ua ke ntawd thiab. No ces yog tus txiv pheej tsis nrog yus pw ua ke li ces tsis ntev ces ua li hais koj pheej muaj txoj kev ntshaw lawm na. Ces yog li ntau zaug ces ib txhia niam cia li mus nrhiav sab nraud li lawm thiab. Same thing with tus txiv neej li thiab, yog koj yuav tau ib tug poj niam los tus poj niam ntawd pheej tsis kam koj nrog nws pw ua ke na yog. No ces ntau tsis ntev ces ua li hais koj lub siab cia li txias rau nws, koj lub siab cia li qhuav rau nws, ces tsis ntev ces koj pib nrhiav sab nraud li lawm thiab no. Ces yog li kev uas Vajtswv muab peb sib txis ua txij ua nkawm mas vim yog twb yog los mus koom ib lub cev ntag, koom ib lub siab ib lub ntsws thiab koom ib lub cev. Qhov sexual relationship no Vajtswv yeej tsim peb los zoo li ntawd no ces yog li peb need each other lossis peb toob kas ib leeg nrog ib leeg pw ua ke no. Ces yog li yog hais tias yuav tau ib tug txij nkawm los es neb tsis pw ua ke no ces qhov no yog qhov uas yuav dhau los ua ib qho teeb meem rau neb lub neej, rau qhov Vajtswv tsim peb los muaj txoj kev zoo li ntawd no mas tej zaum nej qee tus nej ho tsis ntshaw qhov ntawd, rau qhov tej zaum nej ho muaj bad experience yav dhau los lawm, lossis ua li hais qhov performance ntawd tsis zoo no ces nej tsis nim ntshaw. Tiam sis mas yog neb sib hlub no mas qhov performance yuav zoo, tiam sis mas yog neb tsis txawj sib hlub no mas qhov performance ntawd nws yuav tsis zoo li na. Mas yog li thiaj tseem ceeb hais tias ib leeg yuav tsum hlub ib leeg koom ib lub siab lub ntsws no mas neb qhov sexual relationship no mas nws yuav tawg paj txi txiv mus. Tiam sis mas yog neb ib leeg tsis nyob npuab ze ib leeg na, ntawm lub siab na, sab siab ntsws tsis sib npuab ze, sab kev to taub los tsis sib npuab ze no ces qhov neb los mus pw ua ke koom ib lub cev no yuav nyuaj rau neb heev li no na, rau qhov hais tias vim neb twb tsis koom ib lub siab ib lub ntsws no ces thaum pw ua ke ces nws yog ib qho nyuag act xwb na, ces ua tag tag lawm xwb no ces yog li yuav tsis txhawb neb txoj kev sib hlub no mas tseem ceeb hais tias neb yuav tsum koom ib lub siab, koom ib txoj kev xav, sib hlub tiag tiag, muaj qhov strong feelings towards each other na, no mas thaum neb los mus koom ib lub cev ua ke, qhov sexual performance ntawd thiaj li yuav txhawb tau neb lub neej, txhawb tau neb txoj kev hlub ntxiv no na. Yog li qhov ntxiv mus uas yuav ua rau peb lub neej txij nkawm puas thiab mas yog plans for the future lossis kev npaj yus lub hom phiaj rau yav pem suab na. Xws li hais tias tej zaum neb los mus sib yuav tau mas koj yog ib tug txiv tsev mas koj muaj hom phiaj ntau yam. Tej zaum koj hais tias kuv yuav tsum rau siab kawm ntaub kawm ntawv kawm kom tau PhD mas kuv yuav ua khwv kom tau nyiaj tau txiaj ntau no na. Tab sis mas tej zaum koj tus poj niam nws ho tsis xav li ntawd. Nws xav hais tias yuav tau ib tug txiv los txawm wb muaj tsawg los tsuav yog wb sib hlub wb koom ua ke, wb mus qhov twg los wb mus ua ke xwb. Es yog nws pheej yuav niaj hnub niaj hnub niaj hmo mus kawm ntaub kawm ntawv ua laj ua kam es tsis muaj sij hawm nrog yus tus niam tsev li no ces nws qhov plans for the future no nyias muaj txawv nyias no puas yog? Tej zaum nws li mas nws ho ntshaw kom ib xyoos twg mus vacation ib ob zaug, tab sis mas koj txoj kev ntshaw mas koj tsis xav mus vacation qhov twg li, xav rau siab ntso ua laj ua kam lossis rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv xwb. Mus vacation mas yog nkim nyiaj rau koj xwb, tab sis nws li mas vacation yog ib qho tseem ceeb rau nws. Tsis tas li xwb, tej zaum nws ho yog ib tug niam tsev ntshaw kom tau ib tug txiv uas los mus vam phem rau qhov future, rau siab ntso ua laj ua kam khwv noj khwv haus kom muaj nyiaj muaj txiaj, neb yuav npaj neb lub future. Tab sis mas yuav tau koj los no koj yog ib niag neeg tub nkeeg tsis ua laj ua kam, kawm ntaub kawm ntawv los tsis kawm, tsuas yog los mus saib TV xwb no ces tsis muaj plan for the future li no ces qhov no ua rau neb lub neej, neb txoj kev sib hlub puas tsuaj li thiab neb lub neej txij nkawm puas li thiab os. Rau qhov nws ntshaw lub neej yav pem suab, nws ntshaw txawv li koj no na. Ces yog li yog neb tsis los mus zaum ua ke, tham ua ke, es koom siab koom ntsws hais tias honey, wb xav npaj wb lub neej yav pem suab li cas no na, wb xav ua dab tsi kom tiav es ob leeg ua ua ke na, es ob leeg sib txhawb, kuv txhawb koj, koj txhawb kuv, es neb ua kom qhov hom phiaj neb npaj ntawd tiav no ces neb thiaj li koom tau ib lub siab ib lub ntsws rau yav pem suab hais tias neb yuav npaj neb lub neej li cas ntxiv. Tab sis mas yog neb tsis sib tham es koj ntshaw ntshaw hauv koj lub siab xwb, koj xav kom nws to taub li ntawd, tab sis mas nws thab nim to taub, nws thab nim paub li ntawd, nws ces nws twb tsis nim ntshaw li koj ntshaw no na. Ces nws yeej tsis nim npaj nws lub neej rau yav pem suab li, tab sis mas koj mas lub siab qhuav qhawv tias ua cas yus yuav tsis npaj es koj tsis npaj es lwm hnub es yog poob hauj lwm tsis muaj nyiaj muaj txiaj tsis muaj vaj muaj tsev, wb yuav mus nyob qhov twg, yuav ua dab tsi, wb tsis muaj nyiaj, nyob tom npeej tseg twb tsis tau nyiaj li. Tab sis mas nws mas tej neeg ntawd nws thab nim xav txog, nws thab nim cauj txog, nws tsis nim ua, tsis muaj ib qho dab tsi touch nws txog qhov yuav npaj rau yav pem suab li no ces neb lub neej ntau zaug neb los mus sib cav sib ceg tej txog tej teeb meem no li no. Ces sib cav sib ceg ces tsis sib haum xeeb ces ua ua ces ua cia li rhuav neb txoj kev sib hlub, rhuav neb lub neej txij nkawm li no. Mas yog li nco qab ntsoov hais tias neb yuav tsum zaum ua ke tham txog tag nrho cov no, ces ib sum peb kawm tag no li. Tham txog hais tias honey, koj ntshaw kom kuv hlub koj li cas? Pab qhia kuv kom kuv paub hlub koj li koj txoj kev ntshaw. Pab qhia kuv kom kuv ua tau ib tug txiv tsev li koj ntshaw. Koj xav kom kuv ib tug txiv tsev zoo li cas? Koj xav kom koj ntshaw ib tug niam tsev zoo li cas? Koj ho xav kom wb txoj kev sib hlub no zoo li cas? Koj ho xav kom wb lub neej yav pem suab no ua li cas? Es neb los mus sib tham, es neb mam li los mus sib tham kom haum na, los mus nyob hauv middle ground lawv hais na yom, los mus nyob hauv nruab nrab tias, o, koj ntshaw li no los kuv mam ho tsis xav txog, tiam sis yog koj ntshaw li no los txhawb kuv thiab, wb mam li ho sib pab no na. Wb mam li ho sib pab ua kom tau yam li koj ntshaw no. No ces qhov tseem ceeb ces yog qhov communication, los mus sib tham kom sib nkag siab txog txhua tsav txhua yam hauv neb lub neej txij nkawm li os. Ces neb sib tham sib to taub sib nkag siab ces ib leeg txhawb ib leeg, ib leeg pab ib leeg ces neb maj mam kho neb lub neej ces neb yuav los mus koom tau ib lub siab ib lub ntsws ib lub cev tiag tiag, oneness li lub as thiv dhau los peb saib me ntsis no yog. Ces yog li yam no yog yam yuav rhuav peb lub neej txij nkawm yog peb tsis prepare lossis peb tsis npaj rau na, peb tsis npaj hais tias tej no yuav tshwm sim tuaj raug peb lub neej txij nkawm no ces thaum los raug peb ces peb tsis paub xyov yuav daws li cas lawm no na, tsuas paub sib cav sib ceg xwb, tsuas paub sib ntxub xwb, tsis paub hais tias yuav los mus daws li cas kom dhau tej nyuag obstacle, tej nyuag uas los mus tiv thaiv yus txoj kev sib hlub no li no ces ua ntau ua ntau ces tsis ntev ces kuv rhuav koj, koj rhuav kuv ces nyias xav mus nyias li lawm xwb. No ces tseem ceeb hais tias peb yuav tsum ua zoo los mus zaum tham txog txhua tsav txhua yam uas peb twb saib los lub as thiv dhau los thiab lub as thiv no. Yog li ces qhov threat thib ib lossis qhov yeeb ncuab thib ib uas yuav los mus tawm tsam peb lub neej txij nkawm ces los mus xaus qhov no lawm. Zaum no peb ho yuav los mus saib txog qhov threat thib ob lossis tus yeeb ncuab thib ob uas yuav los mus rhuav peb lub neej txij nkawm ho yog dab tsi ntxiv thiab no na. Tus yeeb ncuab thib ob uas yuav los mus rhuav peb lub neej txij nkawm mas yog lus Meskas hais tias the world's pattern no na, hais tias txoj kev sib hlub li lub ntiaj teb xav xwb no na. Ntau zaug mas peb tsuas paub txog txoj kev sib hlub li lub ntiaj teb qhia peb xwb lossis lub ntiaj teb txoj kev ntshaw txoj kev xav xwb no ces raws li ntiaj teb txoj kev hlub no ces yuav rub tsis tau peb lub neej txij nkawm kom nyob tob nyob ruaj nyob khov no na. Rau qhov ntiaj teb txoj kev sib hlub no mas lawv hu hais tias it's a 50-50 performance relationship no na. Hais tias 50 50 uas koj yuav tsum ua haum kuv siab mas kuv thiaj li hlub koj thiab no na. Yog koj ua tsis haum kuv siab mas kuv txawm ua li hais tsis hlub koj li thiab no na. No ces vim hais tias nws nyob rau qhov hais tias ok, koj ua haum kuv siab thiab mas kuv thiaj li ua haum koj siab thiab no. Yog koj ua tsis haum kuv siab mas kuv txhob txwm, kuv yeej tsis hlub koj li thiab no na. No ces peb sib hlub, txoj kev sib hlub li lub ntiaj teb hlub mas muaj ntsis zoo li ntawd na yom. Txhais tau hais tias kuv yuav tau koj los lawm mas koj yuav tsum ua qee yam kom haum kuv siab na, yog li pas tas kuv twb hais na, yog koj yog ib tug niam tsev koj yuav tsum ua qee yam kom haum kuv siab na. Yog kuv los txog es zaub mov los tsis siav, vaj tsev los tsis tu li, ces kuv thaj nim khe hlub koj li thiab. Yog koj ua li kuv siab xav mas kuv los txog mas kuv thiaj li hlub koj thiab na. Yog ces txhais tau tias koj yuav tsum ua ib yam pub rau kuv mas kuv thiaj li ua ib yam pub rau koj thiab na. Yog koj thaj nim ua ib yam dab tsi pub rau kuv li ces kuv thaj nim khe pub rau koj li thiab na. Yog ces yog li ces tej zaum tus niam tsev tias koj twb tsis nim hlub kuv ces kuv thaj nim npaj zaub npaj mov tos koj li thiab tsis nim khe li thiab ntag, thaj nim khe hliv koj tej nyuag khaub ncaws li thiab ntag no. Ces yog li ntiaj teb txoj kev sib hlub mas hais tias koj ua haum kuv siab mas kuv thiaj ua haum koj siab thiab. Yog koj tsis ua haum kuv siab, koj twb tsis ua hlub kuv li thiab ces kuv thaj nim khe hlub koj li thiab no. Ces feem ntau peb ntiaj teb sib hlub mas yog sib hlub npej hais tias ok, kuv hlub koj na tab sis mas koj yuav tsum hlub kuv thiab, yog koj tsis hlub kuv ces kuv thaj nim khe hlub koj li thiab no. Ces qhov motivation rau peb txoj kev sib hlub mas nws actually zoo li ntawd hais tias koj yuav tsum ua qee yam rau kuv no na. Ho ib qho ntxiv mus mas ntiaj teb txoj kev sib hlub mas nws depend on how ib tug tib neeg feel thiab no. Kuv xav hlub los kuv mam hlub, ho yog kuv thaj nim xav hlub ces kuv thaj nim khe li thiab no. Txhais tau hais tias los mus sib yuav tau ib nyuag ntu lawm, ua cas kuv txoj niag kev ntshaw nws thaj nim ntshaw nws ntxiv lawm na. Tsis muaj qhov niag ntshaw nws lawm ces kuv thaj nim hais lus zoo rau nws li thiab. Kuv twb tsis nim ntshaw nws ces thaj nim xav nrog nws ua ke li thiab. Kuv twb tsis nim ntshaw nws, twb tsis muaj ib qho feeling rau nws li lawm na, ces kuv thaj nim xav nrog nws pw ua ke li thiab, pw los nyias tig nyias ib sab li thiab xwb no. Rau qhov tias you tsis feel like it no, lus Meskas you don't feel like it at that time lossis koj tsis nim ntshaw, koj tsis muaj qhov niag feeling ntawd rau nws lawm ces koj thaj nim xav hlub nws lawm, koj thaj nim xav ua dab tsi rau nws lawm, koj tsis nim xav ua dab tsi txhawb nws pab nws li lawm, rau qhov koj tsis muaj qhov feeling uas hlub nws ntawd lawm no na. Ces ntiaj teb txoj kev sib hlub no mas feem ntau yog koj yuav tsum ua rau kuv, kuv thiaj ua rau koj, thiab yuav tsum yog tias kuv feel like it, kuv yeej muaj txoj kev ntshaw ntshaw koj, hlub hlub koj ntawd mas kuv thiaj li xav ua rau koj thiab. Yog thaum txoj niag kev uas hlub hlub ntshaw ntshaw ntawd tsuag thiab txias thiab tsis nim muaj nyob hauv kuv lub siab lawm ces zoo li kuv thaj nim xav ua dab tsi rau koj li lawm thiab. Nyias mus nyias, nyias los nyias, nyias nyob nyias, zaub mov nyob hauv taub yees leej twg xav noj ces mus nrhiav xwb, tseem yuav kom kuv ua rau koj dab tsi thiab no na. Yog no ces nws muaj qhov niag feeling li ntawd no na. Nyob rau ntiaj teb no mas feem ntau peb ua raws li txoj kev feeling no ces yog koj tsis nim feel li koj xav hlub nws no ces feem ntau koj thaj nim hlub nws li thiab, koj yeej tsis ua ib yam qhia rau nws hais tias koj hlub nws li no na. Ces yog li, yog peb hlub li ntiaj teb txoj kev xav txoj kev to taub xwb no ces qhov no yuav rhuav peb lub neej txij nkawm li, rau qhov hais tias Hlub li ntiaj teb hlub mas yuav tsis work li na, tsawg tus mas thiaj work xwb na. Rau qhov hlub li ntiaj teb hlub xwb ces tsis ntev ces yog mus nrhiav tus tshiab, nyias mus nrhiav nyias tus tshiab li lawm xwb. No ces nej thiaj pom hais tias peb nyob rau lub teb chaws Amelikas no mas yooj yim mus nrhiav tus tshiab heev li. Niam txiv sib yuav ob peb hlis ib ob xyoo sib nrauj nyias mus nrhiav nyias tus tshiab li lawm, rau qhov hais tias love by feeling xwb na, kuv xav hlub ces mas hlub, thaum twg kev hlub tsuag ces nyias mus nyias xwb no ces ntiaj teb qhia peb sib hlub li ntawd xwb. Thiab no ces yog li qhov no yog qhov yuav ua rau peb lub neej txij nkawm puas tsuaj. Thiab feem ntau peb focus rau peb tus spouse qhov weakness lossis peb tsuas pom nws qhov want xwb na, peb tsuas pom qhov phem ntawm nws xwb na, peb tsis pom qhov zoo li no na. Thaum peb los mus sib yuav tau ua txij ua nkawm mas thaum tseem sib tham ua hluas nkauj hluas nraug mas koj tsis pom nws qhov phem li os. Txhua tsav txhua yam nws ua mas koj saib hais tias yog qhov zoo xwb. Yam uas tej zaum twb tsis tshua haum koj siab tab sis qhov niag ntawd xwb lwm hnub kuv yeej zam tau no na, kuv yeej ua siab ntev tau qhov ntawd, kuv maj mam qhia nws, yuav tau los kuv maj mam qhia nws, maj mam cob nws kom nws ua tau ib tug txiv zoo rau kuv lossis ua ib tug niam zoo rau kuv. Tab sis mas thaum yuav tau los mas nws tsis zoo li thaum koj tseem ua hluas nkauj hluas nraug lawm os. Thaum koj yuav tau nws los mas txawv lawm no na, ces thaum koj yuav tau nws los ces ib qho twg tsis haum koj siab ces koj pom hais tias qhov ntawd yog qhov niag phem, qhov niag want hauv ntawm nws lub tus niag cooj pwm li lawm ntag. Ces koj saib koj thab nim nyiam li lawm ces koj yeej cia li cem, koj yeej cia li ntxub qhov niag ntawd li lawm no na. Ces thaum twg nws ua ib tsis zoo, ua ob tsis zoo, ua peb tsis zoo, ua plaub tsis haum koj siab ces koj yeej, o, tus poj niam lossis tus txiv no mas cas yuav muaj qhov niag want ntau ua luaj los, qhov cas yuav phem ua luaj, kuv yuav tsis nyiam niag cooj pwm zoo li ntawd lauj, tsis nyiam qhov niag coj li ntawd li lauj no na. Ces you focus, ces thaum ntawd koj pheej los mus focus rau koj tus spouse lossis koj tus txij nkawm qhov niag phem, qhov niag want nyob hauv nws tus niag cooj pwm lawm xwb. No ces qhov niag ntawd ua rau koj rhuav rhuav, ua rau koj tsis xav nrog nws ua ke li no na. Ua rau koj ntxub ntxub qhov niag cooj pwm zoo li ntawd no na, rau qhov koj los mus focus rau qhov phem xwb, koj tsis los mus focus los tig los mus saib hais tias nws muaj qhov phem los nws kuj muaj qhov zoo thiab no na. Ces qhov zoo yuav tsum lwv kom tau qhov phem no na. Tab sis mas feem ntau peb focus rau qhov phem xwb ces qhov phem cia li ua ib qho niag tab kaum, ib qho niag teeb meem los mus rhuav peb txoj kev hlub li thiab no na. Ces yog li feem ntau ntiaj teb qhia peb mas thiab peb tus ua peb yug los ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces feem ntau peb focus rau lwm tus qhov weakness lossis qhov phem ntawm lwm tus xwb, peb tsis pom luag qhov zoo. Ces thaum koj disappoint rau koj tus txij nkawm ntawd ces qhov niag disappointment ntawd, qhov niag tu siab, qhov niag tsis nyiam nws niag cooj pwm tus yam ntxwv ntawd cia li ua rau koj tsis xav hlub nws li lawm thiab no. Ces ntawm koj qhov performance rau nws los koj tsis xav ua li lawm thiab, koj tsis xav hlub li lawm thiab, rau qhov hais tias nws ua twb tsis niam tau ib yam zoo rau koj li thiab no na. No ces feem ntau tej yam no yog tej yam rhuav neb lub neej txij nkawm li thiab. Qhov ntxiv mus, my desire to get revenge when wrong. Feem ntau peb tib neeg mas, tib neeg lossis lub ntiaj teb no txoj kev hlub mas, thaum ib tug ua tsis haum koj siab, ib tug ua mob koj lawm na, mas koj xav get revenge no na, koj xav pauj ntag no na, koj xav pauj rov qab ntag. Nws hais ib lo lus mob koj lawm mas koj xav hais ib lo lus kom mob tshaj ntxiv rau nws thiab no na. Nws ua ib yam rau koj tu siab lawm mas koj tseem yuav ua ib yam kom nws haj yam tu siab tshaj, mob tshaj, nkaug kiag nws lub siab, hlais rhe nws lub siab, hlais kiag ob yav kom tu nrho, mas koj mas twb xav muab rab riam muab nws tsuav mos mos li lawm xwb na. Thaum nws ua teg mob koj mas koj xav ua los hais ua tom no tuaj kom nws mas ti nkaus tod tsis muaj chaw khiav li ntag no. Revenge, peb cov txij cov nkawm mas feem ntau peb muaj teeb meem sib cav sib ceg mas vim yog qhov no xwb os. Nws hais tau ib lo lus nchav zog ces koj xa loo tom no nchav mus thiab ces teb lo nkaus nws hauv siab ces nws chim kiag heev heev ces thaum ntawd nws hais kiag ib co lus tuaj ces ua nws tshuav muab koj ua los cov lus ntawd mas zoo li mos txwv tuaj tua koj siab lwg tag li na yog. Ces koj ces nrhiav loo ib co lus phem tshaj plaws los mus hais thiab ces ua cas tsis ntev xwb ces neb ces zoo li yog tias peb muab piv txwv li yog tias real na yom, cuag li neb muab phom mas tua ib leeg tua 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 siab ntsws puas tag li no. Neb siv neb cov lus cov action neb ua no mas neb yeej txhob txwm ua lim hiam kom mob ntag tiag li no, revenge li ntag no ces ua ces yog hais tias peb muab ua tau li lab qhua lossis peb ua tau li movie saib ces neb mas ib tug tom no mas xuas ib rab phom tua ob peb teg, tus tod xuas loo rab phom loj tshaj tua ob peb teg, Tus tom no ho mus nrhiav noog rab phom loj tshaj tua cov mos txwv muaj ceem tshaj ob peb teg tuaj thiab no ces ua ces nej lub neej txij nkawm puas li vim hais tias txoj kev ntshaw revenge lossis xav pauj na. Xav pauj na. Qhov no yog qhov yuav mus rhuav nej lub neej kom puas li no ces ceev faj, ceev faj qhov no yog li sib Tib neeg txhob muab nkag sib cai, li txij nkawm yog Vajtswv tsim. Hais lus zoo los ntxim nws siab, tej lus phem tshem tawm nruab siab, koj cov lus thiaj li mos muag los so tau nws lus puas muag. Ua siab ntev nrog nws ua ke, vim nws ntshaw tuaj koj txhais tes, ua nws rau hauv koj xub ntiag, qhia rau nws koj hlub nws tiag. Yog koj ntshaw kev hlub ib txhis, hlub tus nyob ntawm koj sab xis, vim Vajtswv twb muab sib txis, ua txij nkawm mus tag ib txhis. Tswv Yexus tau qhia hais tias, qhov tus Vajtswv muab sib txis, tib neeg txhob muab nkag sib cai, li txij nkawm yog Vajtswv tsim. Hais lus zoo los ntxim nws siab, tej lus phem tshem tawm nruab siab, koj cov lus thiaj li mos muag los so tau nws lus puas muag. Ua siab ntev nrog nws ua ke, vim nws ntshaw tuaj koj txhais tes, ua nws rau hauv koj xub ntiag, qhia rau nws koj hlub nws tiag. Yog koj ntshaw kev hlub ib txhis, hlub tus nyob ntawm koj sab xis, vim Vajtswv twb muab sib txis, ua txij nkawm mus tag ib sim. Tswv Yexus tau qhia hais tias, qhov tus Vajtswv muab sib txis, tib neeg txhob muab nkag sib cai, li txij nkawm yog Vajtswv tsim. Yog koj ntshaw kev hlub ib txhis, hlub tus nyob ntawm koj sab xis, vim Vajtswv twb muab sib txis, ua txij nkawm mus tag ib sim. Tswv Yexus tau qhia hais tias, qhov tus Vajtswv muab sib txis, tib neeg txhob muab nkag sib cai, li txij nkawm yog Vajtswv tsim. Ok, peb yuav rov qab los mus saib threat thib peb lossis yam thib peb lossis tus yeeb ncuab thib peb uas yuav los mus rhuav peb lub neej txij nkawm. Mas tus yeeb ncuab thib peb uas yuav los mus rhuav peb lub neej txij nkawm mas lus Meskas hais tias yog selfishness no. Selfishness no mas yog yam uas yus xav txog yus tus kheej xwb na. Txhais tau hais tias ob niam txiv los mus sib yuav mas tus txiv nws tsuas xav txog nws tus kheej xwb, xav txog yam nws ntshaw yam nws nyiam xwb, nws tsis xav txog nws tus poj niam. Ho tus niam tsev los tib yam nkaus li ntawd, sib yuav tau los mas nws tsuas xav yam nws ntshaw, yam nws xav yuav xav tau xwb, nws tsis kheev txog nws tus txiv txoj kev ntshaw li thiab no ces vim peb tib neeg peb yog neeg txaug neeg txhaum no, we are by nature selfish people no na. peb yug los xwb ces peb yeej muaj niag cooj pwm zoo li ntawd no. Qhov niag nature no mas yog niag cooj pwm uas thaum yug los xwb ces sawv daws yeej muaj niag selfish nature li ntawd, niag cooj pwm uas yus tsuas ua haum yus lub siab, ua kom ua la yus txaus siab xwb na. Ces yus pheej tsis xav txog tus sab tod li no na, yus tsuas xav txog yus tus kheej xwb. No ces qhov selfishness no nws yog ib yam los mus rhuav peb lub neej txij nkawm puas tag li thiab. Rau qhov hais tias yog los sib yuav tau es tus txiv pheej tsuas ua kom haum nws siab xwb xwb li no na, no ces yuav ua li cas haum tus poj niam siab mas yog? Lossis yuav tau los es tus poj niam pheej yuav tsum ua kom haum tus poj niam siab xwb xwb li, no yuav ua li cas nyob tau ua ke no na? Ces ob tug uas nyias txawv nyias, nyias nyiam nyias, nyias yuav ua nyias lub siab xav xwb no ces thaum los mus txog ces tus txiv los yuav ua raws li nws lub siab xav, tus poj niam los yuav ua raws li nws lub siab xav no ces thaum kawg ces kawg nyob tsis tau ua ke li xwb no na puas yog? Rau qhov kuv ua los tsis haum koj, koj ua los tsis haum kuv no na. Ces qhov no yog qhov yuav rub neb lub neej txij nkawm nyias mus nyias. Yog neb fail to anticipate hais tias tib neeg no yog selfish by nature na, es neb tsis paub los mus kho hais tias yog li mas thaum sib yuav no nws tsis yog yuav los mus ua raws li yus lub siab xav xwb, tab sis mas yuav tau los mus sib yoog no na. Lub neej txij nkawm mas yog lub neej sib yoog os. Yuav tsum los mus sib yoog, kuv yuav tau txo me ntsis, koj yuav tau txo me ntsis kom los mus nyob nruab nrab, kuv ua qee yam li koj nyiam, koj ho ua qee yam li kuv nyiam no mas neb thiaj li los mus nyob tau ua ke koom tau ib lub siab lub ntsws os. Ho yog kuv tsuas yuav tsum kom koj ua raws li kuv lub siab ntshaw xwb xwb, koj los yuav tsum kom kuv ua raws li koj lub siab nyiam xwb xwb no ces yeej nyob tsis tau ua ke, yeej tsis sib haum li os, yeej kawg nyias mus nyias li xwb os. Rau qhov hais tias yog koj yoog tsis tau es yuav txo los mus nyob nruab nrab, nws yoog tsis tau yuav los mus txo nyob nruab nrab no ces yeej nyob tsis tau ua ke li, kawg nyias mus nyias li xwb no na. Mas peb kuj nyob rau lub culture lossis nyob rau lub teb lub chaw tiam uas lawv promote lossis lawv yeej encourage selfishness thiab. Txhais tau tias peb nyob rau lub teb chaws Amelikas no mas yog ib lub teb chaws ywj siab ywj pheej na yom. Yog lub teb chaws uas koj ua kom haum li koj siab ntag no, yog koj ua tsis haum li koj siab, koj tsis xav nyob lawm los mus li xwb no na. Ces yog lub niag culture, lub niag teb lub chaw uas promote selfishness li ntawd no ces yuav nyuaj rau peb ua lub neej txij nkawm li no na. Ces ua li qhov threat thib ib uas selfishness, ua lub niag teb lub niag chaw lub niag culture society peb nyob no nws yeej promote niag cooj pwm zoo li ntawd thiab na yog. Yeej promote lossis yeej los mus txhawb niag cooj pwm uas yus tsuas khes txog yus tus kheej xwb na, xav txog yus tus kheej xwb na, tsis xav txog lwm leej lwm tus li no ces yog lub niag teb lub niag chaw yeej txhawb niag cooj pwm zoo li ntawd no ces yog neb tsis cog txoj kev hlub kom ruaj khov es muab Vajtswv txoj lus los mus ua zaub ua mov yug neb lub neej txij nkawm tiag ces kawg lub ntiaj teb no yuav rhuav tau neb txoj kev hlub li xwb no. Qhov ntxiv mus nws hais tias because we marry with stars in our eyes, we cannot see this reality, hais tias vim thaum peb tseem ua hluas nkauj hluas nraug na, mas peb tsis pom qhov selfishness no na. Rau qhov thaum tseem ua hluas nkauj hluas nraug no mas vim tseem sib ntshaw ces yus tseem ua kom haum tus tod siab no los mas. Tus hluas nraug los nws tuaj tham tus hluas nkauj los nws yeej yoog raws li tus hluas nkauj txoj kev ntshaw li. Tus hluas nkauj ntshaw dab tsi los nws yeej ua li ntawd no na. Vim hais tias nws xav tau tus hluas nkauj ntawd ces nws yuav ua kawg nws lub dag lub zog, kom ua tag li nws muaj peev xwm es kom rub tau tus hluas nkauj ntawd los nyiam nws los mus hlub nws no ces thaum nws tham no mas nws ua txhua tsav txhua yam kom haum tus hluas nkauj siab no na. Tab sis mas thaum nws yuav tau no mas nws qhov selfishness tshwm tuaj lawm, thaum ntawd yuav tau los lawm no mas nws tsis yog ua kom haum li tus poj niam siab, thaum ntawd mas nws yuav kom tus poj niam ua haum li nws siab lawm no na. No ces feem ntau peb forget lossis peb hnov qab hais tias peb tib neeg no by nature lossis yug los ua neeg xwb mas yeej muaj niag cooj pwm selfishness li ntawd uas yog xav txog yus tus kheej xwb no ces feem ntau thaum peb sib tham mas peb hnov qab txog qhov ntawd lawm na. No ces peb pheej xav, o, nws mas zoo zoo li os, yuav tau los mas yeej zoo xwb xwb, tiam sis mas thaum yuav tau los txog na ua cas nkhaus ua luaj li. Yuav tau los txog na cas nws tsis ua lub siab ncam siab nceeg li thaum yus sib tham ho, yuav tau los txog mas nws ua raws li nws lub siab ntshaw xwb no ces nws qhov selfishness ntawd tshwm tuaj no ces thaum ntawd ces nws totally yog ib tug tib neeg uas koj tsis tau paub dua li lawm os thaum ntawd na. Txawv li tus thaud koj tham li lawm no na. Tus thaud koj tham mas yog tus siab ncam siab nceeg, tus ua tsis tau siab ntev, hais lus mos muag, tab sis ua cas tus koj yuav tau es yog ib tug txawv li lawm, ua li lawv hais Jekyll and Hyde tshwm tuaj li lawm na yog. Jekyll and Hyde no mas muaj ib lub movie txog muaj ib yawm mas nws yog ib tug neeg zoo, tab sis mas ua li muaj tej lub sij hawm mas nws hloov ua ib tug neeg phem tua tib neeg li no na. Ces nyob nyob nws hloov los ua tus tib neeg zoo mas nws coj zoo hlub pej xeem, hlub tus ub tus no, tab sis thaum tus phem tshwm tuaj mas nws mus nrhiav luag tua xwb no ces nws yog ib tug killer li thiab no. No ces luag hais tias Jekyll and Hyde no na. No mas txhais tau hais tias tus neeg ntawd ua cas thaum koj tham mas nws yog ib tug neeg siab ncam siab zoo, tab sis ua cas thaum koj yuav tau los mas nws yog ib niag neeg khaus khaus, yog ib niag neeg qia dub, yog ib niag neeg uas xav txog nws tus kheej xwb no. Ces yog li tus tib neeg koj tham txawv tus tib neeg koj yuav lawm no na. Koj yuav tau los tsis zoo li tus thaum koj tham no. Ces qhov no yog qhov hais tias vim hais tias thaum peb sib tham mas txoj niag kev hlub no ua rau peb dig muag lawm no na. Ua rau peb dig muag lawm peb tsis pom hais tias o tus tib neeg tod txawm nws ua tau ntau yam zoo los nws yeej tseem yog ib tug selfish person thiab, nws yeej tseem xav txog nws tus kheej ntau xwb mas yuav tau ceev faj no na, yuav tau ceev faj es maj mam saib nws puas yog ib tug neeg uas kam yoog no na, sib yoog. Mas yog li niam txiv thiaj pheej ntuas tej me tub me nyuam hais tias kom ua zoo nrhiav poj niam lossis ua zoo nrhiav tus txiv mog no, ua zoo tham ua zoo saib na, rau qhov hais tias yuav tau los mas tsis zoo li thaum sib tham lawm. Mas yog li mas niam txiv thiaj li pheej ntuas cov me tub me nyuam kom lawv ua zoo nrhiav txij nkawm, nrhiav tus kom hlub tiag tiag, txhob yog lam tau lam nrhiav es nrhiav tau los es nws tus ua cooj pw phem ntawd tshwm tuaj es yuav rhuav nej lub neej txij nkawm. Thiab nws hais tias during the dating there's usually little daily responsibility and pressure. Txhais tau hais tias thaum neb tseem sib tham ua hluas nkauj hluas nraug mas tsis tau zoo li thaum neb los nyob ua ke na yom, es nws muaj ntau yam pressure, nws muaj ntau yam responsibility uas yog kev yuav khwv noj khwv haus, kev yuav ua laj ua kam, kev yuav tu vaj tu tsev, kev yuav tu me tub me nyuam, nws tsis tau muaj tej nyuag pressure no na. Yog thaum tseem sib tham ces koj nyob koj tom tsev kuv nyob kuv tom tsev, wb tsuas tuaj sib ntsib ib nyuag chim ces yuav hlub hlub nco nco ntshaw ntawd xwb, tiam sis mas ua li koj mus txog tsev ces koj mus ua koj lub neej lawm, kuv mus txog tsev kuv mus ua kuv lub neej lawm, tiam sis mas wb tsis tau actually los mus nyob ua ke, yuav khwv, yuav siv nyiaj ua ke, yuav ua li pw tib lub txaj txhuam hniav ua ke, tus yuav nyiam li cas los nws muaj no na. No ces ntau zaug thaum peb sib tham txawv li thaum peb sib yuav lawm no ces tsis tau muaj cov pressure ntawd los tshwm no ces koj tsis tau pom tus neeg ntawd tus cooj pwm zoo li cas tiag tiag no na. Mas yog li tej zaum thaum koj tham mas thiaj txawv li thaum tus koj yuav lawm no na. Thiab nws hais tias early in the relationship, appreciation and approval are freely reflected. Nws hais tias thaum tseem nyuam qhuav sib tham sib nyiam ntawd xwb mas uas koj yeej tseem hais lus zoo, hais lus qhuas, hais lus txhawb, koj yeej tseem ua yam qhia tau nws hais tias koj hlub nws li no na. Rau qhov thaum ntawd tseem ntshaw ces thaum ntawd tseem ua ntau yam txhawb nws, hlub nws, pab nws, tsa nws sawv, tsa ua li tsa kom nws lub siab no kaj nrig li no na. Koj yeej ua txhua tsav txhua yam kom txhawb tau nws lub siab no mas kaj nrig mas nws mas nyob npuab ze koj no na. Tab sis thaum sib yuav tau no mas txawv li ntawd, thaum sib yuav tau no mas zoo li cov lus ntawd tu tag tsis hais lawm, kev txhawb los zoo li tsis txhawb lawm no ces vim hais tias thaum ua li hais yus yuav tau ces yus rov qab resort rov qab mus rau yus qhov selfish person na, yus tus ua kom raws li yus siab xav siab ntshaw no na, yus qhov selfishness na. No ces yog li feem ntau tus yus yuav thiaj li txawv li tus thaum yus tham no na. Qhov ntxiv mus nws hais tias selfishness will rob the relationship of its romance, hais tias thaum neb ua lub neej uas kuv ib leeg tsuas ua raws li ib leeg siab xav ib leeg siab ntshaw xwb na, no ces yuav ua rau neb qhov romance puas tsuaj mus na. Romance no mas yog qhov uas sib hlub uas ua li hais, xyov lus Hmoob peb tsis muaj lo lus romance na. Romance no mas txhais tau li thaum neb tseem sib tham na, mas tus hluas nraug los nqa paj tuaj, tus hluas nraug los coj tus hluas nkauj mus noj mov ua ke, coj tus hluas nkauj mus saib movie, coj tus hluas nkauj mus taug kev ua ke, mus tom phoj ua ke, sib tuav tes. Qhov no yog qhov romance ntawm neb lub neej na. Mas yog thaum selfish tuaj txog lawm no mas selfish tsis ua tej ntawd lawm no. Selfish tsuas xav txog nws tus kheej lawm xwb ces selfish tsis xav txog tej romantic things lossis romantic getaways lossis tej romantic activities ntawd li lawm. Selfish tsis ua tej ntawd lawm no na. Ces qhov selfish ntawd los mus rhuav neb qhov romance, cia li tsis muaj txoj kev hlub, txoj kev koom ua ke ntawd li lawm. Thiab thiab qhov selfish nature ntawd focus rau thiab critical yus qhov spouse qhov weakness, qhov failure li pas tas uas thib ob pas tas peb saib me ntsis thiab na yog. Thaum ntawd ces yus qhov selfishness no tshwm tuaj ces yus tsuas focus rau yus tus txij nkawm qhov ua lawm xwb, qhov phem lawm xwb no ces yus tsis txhawb nws, tsis hlub nws, tsis xav txog yam zoo ntawm nws, tab sis mas yus focus lossis yus tsuas pom qhov phem ntawm nws xwb. Thiab tsis tas li xwb, nws hais tias our selfish nature even seeks to justify our rejection of our spouse, hais tias yus qhov selfishness no muaj peev xwm xam maj ua rau yus los mus hais tias qhov kuv tsis hlub koj los vim yog koj coj niag cooj pwm zoo li ntawd, koj coj niag cooj pwm phem li ko, kuv thiaj li tsis nim hlub koj no na. Justification no mas txhais tau hais tias koj hais tias twb yog vim nws coj niag cooj pwm lossis nws twb tsis nim txawj hlub kuv es kuv thiaj li thab nim hlub nws li thiab, kuv thab nim txhawb nws, kuv tsis hais ib lo lus zoo rau nws los vim yog nws twb tsis ua zaub ua mov rau kuv noj ne ces kuv nim thab khe hlub nws li thiab. Koj qhov niag selfish no cia li ua rau koj justify tau, koj cia li tsis reject tau koj tus txij nkawm ntawd li na. Koj xam maj reject tau nws, koj xam maj muab nws tso tau tseg, koj yeej xam maj hais tau tias qhov kuv muab nws nrauj los vim yog no na. Mas qhov niag selfish no nws muaj peev xwm coj koj los mus txog qhov hais tias kuv muaj peev xwm tau kuv mus tham tau lwm tus hluas nraug lawm los twb yog vim nws twb tsis nim txawj hlub kuv, nws twb tsis nim ua qhov no es kuv thiaj li mus tham hluas nraug. Muaj peev xwm coj koj mus ua yam phem li ntag no na. Selfishness no nws muaj taug npaum li ntawd na. Nws muaj taug thiab nws muaj peev xwm npaum li ntawd xam maj coj koj los mus reject koj tus txij nkawm thiab mus ua yam phem rau nws li ntag no na. Vim hais tias koj selfish, koj xav kom tau qhov ntawd, nws ua tsis tau ces zaum no koj muaj peev xwm muab nws tso tseg, koj muaj peev xwm mus tham dua tus tshiab, koj muaj peev xwm muab nws nrauj, koj muaj peev xwm ua phem rau nws li ntag no na. Vim hais tias koj yog ib tug selfish person, koj ntshaw li no nws ua tsis tau ces zaum no koj muaj cai lawm no. I guess lo lus justify no peb lus Hmoob peb siv tau lo lus hais tias cai, tej zaum yuav thwj lawm thiab. Koj muaj cai los mus muab nws nrauj tau, koj muaj cai los mus ua phem tau nws tau no los vim hais tias nws twb tsis txawj hlub koj li koj siab xav no na. Ces qhov niag selfishness xam maj ua rau koj muab koj tus txij nkawm tso tau tseg tib si. Mas yog li peb thiaj yuav tsum ceev faj hais tias tib neeg no mas nws yeej by nature very selfish li na. Ces peb selfish no ces yog peb tsis txawj rub peb lub siab kom ntev, peb tsis txawj txo peb lub hwj chim es los mus sib yaug kom nyob nruab nrab no ces qhov niag selfishness, qhov niag uas yus xav txog yus tus kheej yus txoj kev ntshaw no xwb, muaj peev xwm rhuav neb ob niam txiv txoj kev sib hlub, rhuav neb ob niam txiv lub neej puas tag li no na. Ua rau neb tsis sib hlub, tsis sib haum xeeb, kev hlub tsuag txias tas li no na. Mas yog li ceev faj xub nkaus txog qhov selfish no, mas ceev faj tiag tiag mas yus yuav tsum tswj yus tus kheej tiag tiag li no na. Mas selfish no mas koj thiaj tswj tau koj xwb, koj tus txij nkawm tswj tsis tau koj, lwm leej lwm tus, koj niam koj txiv kwv tij neej tsa tswj tsis tau koj, koj thiaj tswj tau koj tus kheej xwb. Mas yog koj tsis tswj koj tus kheej es koj cia selfishness yeej na, ces koj kawg swb, neb lub neej txij nkawm ces kawg puas li xwb no. Mas yog li ceev faj peb yuav tsum tswj kom tau peb tus kheej, rub kom tau lub siab ntev, txo hwj chim, hlub tiag tiag, es los mus nyob nruab nrab, los mus sib tham muaj communication, es kom sib haum siab, sib nkag siab, ob lub hlwb no xav ib yam, kev ntshaw ntshaw ib yam, thiaj li koom tau ib lub siab ib lub ntsws tiag tiag li. Ces yog li peb lub sij hawm los kuj ho xaus lawm thiab no ces cia peb mloog ib zaj nkauj es lwm lub as thiv peb ho mam li rov qab kawm dua txog yam thib plaub thiab yam thib tsib uas yuav los rhuav tau peb lub neej txij nkawm puas tsuaj.